Nilanti Matias, NIM P19080, kelas P19B dari Universitas Kusuma Wisata Surakarta. Di sini saya akan mempraktekkan OSCE batuk efektif. Bentukan yang pertama ada bengkok, yang kedua ada tisu, yang ketiga ada hand sanitizer, yang keempat ada air hangat, yang kelima ada pot sputum yang berisi disinfektan, yang keenam ada perlak. Usia 40 tahun, mengeluh sesak saat batuk, berdahak, sulit keluar, terpasang oksigen, nasa kanul 2 lpm, tekanan darah 100/85 mmHg, respirasi 28 kali per menit, suhu 37,5 derajat Celcius, nadi 100 kali per menit. Selamat siang. Waalaikumsalam, siang. Perkenalkan, saya perawat Lenti yang bertugas pada siang hari ini dari jam 2 sampai jam 9. Sebelumnya saya akan memeriksa gelang Bapak terlebih dahulu. Apakah benar ini Bapak Karman? Iya. Usia 40 tahun. Iya. Alamat Mojonaban. Iya. Baik Bapak. Rasakan. Baik Bapak. Saya di sini akan melakukan batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak. Baik Bapak, nanti Bapak nanti ikuti prosedur dari saya ya. Nanti saya akan dudukkan, lalu nanti saya akan pandu Bapak untuk tarik nafas, buang nafas. Apakah ada pertanyaan Bapak? Saya izin mencuci tangan terlebih dahulu. Sumpah capek jangan bengkok akhirnya. Membantu Bapak untuk membantu. Apakah Bapak sudah siap? Sudah. Baik, nanti Bapak ikuti prosedur dari saya ya. Ya. Yang pertama, maaf ya Pak, saya pasang terlebih dahulu. Minum air hangatnya terlebih dahulu ya. Baik Bapak, setelah itu tangan kanan ditaruh di dada, kemudian tangan kiri ditaruh di perut. Baik Bapak, saya akan memberi contoh terlebih dahulu. Yang pertama, tarik nafas, kemudian rasakan, tahan, hembuskan. Baik Bapak, apakah sudah paham? Sudah. Langsung kita praktekkan ya Pak. Ya. Tarik nafas, tahan, rasakan, hembuskan. Tarik nafas, rasakan, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, rasakan, hembuskan. Lalu setelah ini dikeluarkan dari mulut ya Pak. Tarik nafas, tahan, rasakan, keluarkan dari mulut. Tarik nafas, rasakan, tahan, hembuskan dari mulut. Tarik nafas, tahan, rasakan, keluarkan dari mulut. Baik Bapak, silakan batukan di sini. Baik Bapak, keluarkan di sini. Baik Bapak, nanti saya. Baik Bapak, apakah sudah mendingan? Pak, saya permisi membersihkan alat-alat itu dulu. Maaf ya Bapak, sudah siap. Terus, baik Bapak, saya akan membantu Bapak untuk duduk kembali. Baik, tindakannya sudah selesai. Nanti 2 jam kemudian saya akan kembali ke sini. Bila Bapak butuh bantuan, langsung pencet bel di atas. Tindakannya sudah selesai Bapak. Nanti 2 jam lagi saya akan kembali ke sini. Jika ada, saya izin mencuci tangan terlebih dahulu.
bengkok akhirnya. Tindakannya sudah selesai. Nanti 2 jam kemudian saya akan kembali ke sini. Bila Bapak butuh bantuan, langsung pencet bel di atas. Saya sudah selesai Bapak. Nanti 2 jam lagi saya akan kembali ke sini.